mapfhumba ya rirhandzu van'wamavunwa ya chelela rirhandzu a yimbelana n'wana ka ka rirhandzu twana timfefo sesi ka rirhandzu kasi wa yina nga ku kuma ndlela pfuneka tanga ni nge hanyi handle ka wena mama tihalasande ku tshika tanga futhi nakan'we ni nge zi ni ku vavisa wekata mina ta ku xavela mali phela hi wena ntsena la mbilwini ya mina ku ve tshembo ra A hi khatakanyi wesesika rirhandzu ha rivalelana a hi hlayelelana swo tolo ku dyohile na namuntlha wa ngeta ku ve na tolweni ni ku rivalerile swilo sweswo mbindula ka rirhandzu ni ri xindozi xa rihehla rirhandzu hambi va ku kuma we bava wa kaneta u nga pfumeleli u nga va twisa ku vava Wa pfumelela swo tala swi vona. Ni ri mahemba swo tala a mi tshembisi swona Wa pfumelela swo tala swi vona. Ku tiva mani na nyoka o yi hembela ehansi. Skamakamu na oh skamakamu oh skamakamu nqambi leyiwani yi le ku trendeni Afrika-Dzonga mi ta tsundzuka ku loko wo nghena ka swiyenge swa mabulu u vona ti-video to tala va ri karhi va yimbelela risimu leri ra manyoro ya rirhandzu a ni tivi ku va lo ya kwihi makamu va vuya hi ndhuma a Afrika-Dzonga tiko mani makamu n'wana mhani ri perile Ahee. mi pfukile Hi pfukile ku xela n'wina. i pfukile Leswaku makamu hi tshame hi bula mina n'wina ka nongonoko wolowo ta xigaza hi nkarhi wolowu fanaka a swi nga ri xiswona mi vuye hi xangu yin'wana n'wana mhani ni byeleni mi lo ya kwihi kumbe hi nkarhi wu lo fika a ni la ku hlamula teto ku loko nkarhi wu fikile wu fikile a ku na lomu ku nga yiwa kona. Makamu mi titwa njhani mi le ku trendeni Afrika-Dzonga loko mo languta ti-video to tala ti busy ti le ku trendeni vakulukumba va le ku yimbeleleni va ri na vavasati va vona timovheni va ri karhi va ti va ri karhi va ti va ri karhi va ti va va ti va ti va va ri karhi va ti va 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 ri karhi va ti foda va ri karhi va ti teka ti-video n'wana mhani mi titwa njhani makamu? Ni twa ni tsaka swinene swi tikomba laha ni yaka kona ku ri kusuhani. A hi languteni makamu masiku ma n'wina ka vuyimbeleri matelo ma n'wina ka ka mhaka ya ku ya ku tinghenelerisa ka timhaka ta vuyimbeleri mi mi sungula njhani makamu? Loko ni ta sungula timhaka leti ta vuyimbeleri kahlekahle a ku ri na ku huhwanyana xikarhi. Oh okay. A swi nga ri ku swi nga za swi fika la swi nga fika kona namuntlha. Ni swi langutela a ni nga swi languteli na ku na yingiseriwa hi vanhu a ni nga zi ni ri ka swona. Se no ta ni ta kuma ku ri kasi ku na vanhu lava nga ku ni landzeleleni na. Mhaka ma tika n'wana mhani Xikwembu xi mi pfumerini Ya xi pfumerile. Swa n'wi swa pfumela swa n'wi swa nyoxa swa n'wi swa nyawula makamu i rhengu ra vunkaye leri. Ya. Album leyi n'wina ya vunkaye yi fike yi hambana njhani na ti-album letiya tin'wana kusuka ka number one ku fika ka number nine? Kahle kahle a ku na ku hambana ka nchumu ko va ku kusuka le ndzhaku ko va na ku a ve se swi tlhogomela loko mo yingisela mi ta swi twa ku hayi khona i khale munhu loyi a ri kona okay mhaka mi ni byeleni loko mi ri karhi mi endla album leyi ya n'wina leyi ya number 9 mi fika mi endla risimu ra manyoro ya rirhandzu a a a a mi a mi swi hleketa ku swi nga hetelela swi fikelela laha namuntlha swi nga kona hayi ku vulavula ntiyiso a ni nga swi twi mara laha nga kumeka swi twa ku ngoma leyi i hit and i producer but Okay, hayi khona. okay. Ngoma leyi ta karhata. Red Bone Mshangana. Red Bone Mshangana. A ni nga ri ka swona ngopfu na ku yi nga za yi va yi va yona. I khale Red Bone Mshangana ri ka a ri ka mhaka ya vuyimbeleri mi titwa njhani n'wana mhani mi lava ku swi olova ku fika kwihi ku tikuma mi ri karhi mi tirha na munhu wo fana na Red Boy i khale a kha a landzelela timhaka ta vuyimbeleri a fika a hlangana na n'wina na n'wina ku nga va ku ri khale mi ri ka vuyimbeleri mi ta tsundzuka kusuka ka album number 1 ku fika ka album number 8 N'wana mhani a swi nga ri ku endleni mara album number 9 yi fika yi fika yi orha kambe mi titwa njhani loko mi tirha na vanhu vo fana na va Red Boy Mchangani khale va ri ka vuyimbeleri Ni twa ni ri wun'wanyana wo hlawuleka ku va ni kha ni tirha na yena. I munhu la nga olova swi endla ku ni titwa ni ri kaya loko ni ri na yena kahle kahle. Okay. That's why mi kuma ku na album yi so ni va ni tshunxekile. Yeah. Kombela ku vutisa hikokwalaho ka yini mi album leyiwani mi nga yi thyangi ku i manyoro ya rirhandzu mi ya yi thya hi va maka mi ya mi ya yi thya ku i xilondzo. xa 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 ku anakanya. Kahle kahle that's why ni ku manyoro kahle kahle a ku nga ri risimu leri munhu a ri langutisini a hi langutise xilondza xo anakanya. Okay. Hi tirhisa rona as a title track. I risimu leri a ri a ri a ri ri mbilwini leri A ri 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 nga ri yisa ka mbilwini. title track leri nga va title track. Se endzhaku ka loko se hi ta va hi humesile ku title track i yini, hi kuma ku na manyoro, that's why yi tlhe yi tsariwa laha hansi la ku featuring the hit manyoro ya rirhandzu. Manyoro ya rirhandzu. A hi languteni loko mi yimbelela risimu leri ra manyoro ya rirhandzu, ni ta vulavula hi rona because i risimu leri vanhu sweswiwani va mi tivaka hi rona. No tshemba ku van'wana va ha mi vitani Oscar Makamu, va mi vitana manyoro ya rirhandzu. I manyoro ne? A hi khatakanyi wese ka rirhandzu rivalelana a hi hlayelelani swo loko foni na namuntlha wa ngeta ku ve na tolweni ku rivalerile swilo sweswo ndula ka rirhandzu leri xindozi swa rihehla rirhandzu hambi va ku kuma wa va va. Nkarhi wa mina u ndla ntsena munhu wa timinete yingiselo ra mina ku bile awara liya ya khume. Nqambi leyi ni nga na yona studio i Oscar Makamu na Majuvani Sisters. Ni ta tsundzuka ku i khale va ri kona ka vuyimbeleri, kambe a va nga ri na nkateko kusuka ka album number 1 ku fika ka album number 8, kambe album number 9 yi fika yi endla yi fika yi endla mihlolo Afrika-Dzonga. Tiko ra Afrika-Dzonga ri yime hi milenge a jona na ha vuli loko va kha va dirayivha, va kha va dirayivha ka magondzo lamaya ya va Golden Highway, va kha va dirayivha ka ma hayi mani va busy no no ti teka ti-picture, va ti teka ti-video va ri karhi va yimbelela risimu ra Oscar Makamu ra Manyoro ya rirhandzu. Album leyiwani yi hume rini? Yi hume hi ti 30 ta June. 30 ta June. Ta June, yeah. Okay. A hi languteni risimu leriwani ri sungule ku ba huwa rini endzhaku ka loko album yi ta va yi humile? A yi a yi tekeriwangi hi 3 days ngoma yaleyo. Kusukela yi humile album ku fikela na namuntlha na sweswi ya ha ri busy ngopfu ngoma yaleyo yi na huwa swinene. Okay. Ri fuwile risimu leri. Ri fuwile. A hi languteni ririmi ri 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 va ri kha ri huma kwihi Makamu? Na swi twa ku ririmi ri ri kona endzeni ka vuyimbeleri bya n'wina, hi hanya hi rona ririmi leriwani. Hleketa vafi na vabori va delete maswabimuda loko se hi yingisela vuyimbeleri bya n'wina, mi mi famba mi famba mi famba la ku tikaka kun'wana mhani. A hi languteni ririmi mi ri tirhisa ri huma kwini? Ma tiva mhaka ya Xikwembu ya ti endlekela. Loko no ri huma kwini ni ta mi hembela swin'wana na mina loko se ni hetini ni tshama hansi ni yingisela ni tlhela ni ti vutisa kahle kahle mara a ni swi kuma kwihi swilo leswiwani, ko va mhaka ya Xikwembu ntsena. Xikwembu na i nkarhi wu ngo lo fika. Nkarhi wu nga fika, ya. I mani fambaka mi fambaka na vona ka madyambu ya siku ra namuntlha? Vona van'wani va nga mi heleketa kambe i mani Makamu? Namuntlha ni te na manager ya mina hambileswi yi chavaka ku va manager. Okay. Muleri. Oh, i mulweri. Muleri Sydney Maluleke. Va huma kwihi kaya? Va huma ka Mlamula. Ka Mlamula ne? Yeah. Makamu hi mi tlangela ri rin'wana risimu? Loko mo ni tlangela track number 6. Track number 6. Rhumbu rin'we. Oh, okay, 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 okay. I risimu leri mi lava ku va yingisela va ri twa. Va ri twa, ya. Na to tala ta n'wina Makamu. Ta bula ndzhaku ka risimu. Track number 6 Nqambi Oscar Makamu na Majwani Sisters. Vana va mina tanani vananga ni la ku hlamula swivutiso pfalwini ya n'wina ma tivutisa kambe nhlamulo ya kona yi na mina ntsena ni la ku hlamula swivutiso swa n'wina tshinelani ta mi hlamusela yimaninyana ku tivutisa hi tibi nhlamulo ya sweswo yi na mina ntsena ni la ku hlamula swivutiso swa n'wina tshinelani ta mi hlamusela mi ri mune mi va rhumbu rin'we ka hinkwenu mi vana va mina. Ku hambana swivongo swo va nchumu na nchumu mi ri hinkwenu mi vana va mina na swi vona ni tivutisa hi swona vana ni swi vonile timavela ya mama hina nuna kuma xihlangi se a sungula ku cina n'wina vambirhi a nga mi lavi vananga va bola vavanuna ni swi vonile timavela ya mama hina. Nkarhi wa mina. Namuntlha ntsena 13 wa timinete misi ra mina ku bile awara liya ya khume 13 minutes after the hour 10 o'clock kona la khona 81 na Cato Bridge magandlati yo hlawuleka ya 106.0 mega SFM nkambi yo Oscar Makamu na Majuvani sisters Makamu ra mi khumba risimu leri ha kota ku ri tlanga ya ra ni khumba swinene mi nga va mi tiva swin'wana hi rona mi nga va mi nga va mi nga va mi tiva swin'wana hi rona eh, risimu leriwani kahle kahle hileswa swa ku ku na vamhani lava nga na vana va swivongo swo hambana a vo swi lava okay un'wana va vanuna hi ta hi ri na swikongomelo swo hambana loko hi ya ka vona un'wana hi fika hi siya swihlangi hi dya hansi a hi nandzu wa vona okay mara loko se hi hetini hi sala hi kha hi va tseketsela ku u na swihlangi swa swivongo swo hambana ende a vo swi lava Xikongomelo xa risimu leri vona ku ri yini Makamba? A mi lava ku zama ku hi wihi mongo lowu a mi xokolela wona ka risimu leri vanhu va swi tiva ku n'wina mi kongome kwihi ka risimu leri? Kahle kahle a ni ringesa ku kombisa ka n'wana loyi a nga swi twisisiku why ku vi na ku hambana ka swivongo. Ku n'wananga loko se ho tekisati mi hambana u lava ku swi endlisa ku yini? Loko a za a twisisa ku u fanele a teka un'wanyana swi vula ku u fanele a swi twisisa ku na luya un'wanyana wa xisati u fanekele a kumeka a kha a bebula ku ya mahlweni. Makamba swi mi tekela nkarhi wo leha ku fika kwihi ku endla risimu? A hi khona a ku vulavula ntiyiso Ya. a swi zi swi ri na nchumu ka mina okay Ya. loko mi ya studio mi mi endlisa kwini va mi hetile ku tsala tinsimu eh, hayi kho kumbexana ni vutisi kahle ma tsala tinsimu he kumbe loko mi ya studio mo fika mi nghena mi yimbelela makamba tinsimu na tsala ma tsala tinsimu ya okay loko ni nghena studio ni va ni prepare swi helelini hinkwaswo na swi kota ku fika ni record album yi hela hi siku rin'we Ma swi kota ku nghena studio mi yimbelela mi nga mi nga tsalatsalangi hansi ya na swi kota mara a swi ni tsakisi okay Eh. mi tsakisa leswo swo tsalatsala hikuva ni tsaka mi tirha na mani albamu leyi makamba okay eh hala michinini ku na red boy mchangana ku na themba xigombe ku na matsatsela hala katareni na votsipho xivabya milenge ivi hi ta hi ta beka ku na stanley royal mavuyisi ni nga yi tlheleli ka red boy futhi ku na mhani ve le kaya i vutlhari chauke va lava nga ku lomu twa voice leyi nga kwalano kasi ku na Portia Khosa wun'wana wa nga ku hlaveleni kwalano ka album yaleyo mi tirha na vanhu vo tala Makamu ya ni tolovele ku tirha na vanhu vo hlaya swi endla swi tshamiseka Swa tshamiseka swinene. album yi na tinsimu tingani endzeni ka yona ku katsa na risimu ra manyoro ya rirhandzu Eh, kumbe ndzeni ka rirhandzu album- kumbe rirhandzu ra manyoro ndzeni ka album ku na tinsimu to ringana 13 kahlekahle ti fanele ti ri 15 so a ti ringanangi mara online va kota ku va va kuma leti a timbirhi i 15 kahle kahle tinsimu leti nga ka album ya volume 9 okay Yeah. hi tihi tinsimu leti nga ndzeni ka album hi ku ti longoloxa ah mi lomu mi nga ti longoloxi mi ti katsakatsa mi nga ti katsakatsa ku na va le Kruger ku na manyoro ku na xitshuka ku na vana va nhova ku na xilondza xo anakanya ku na mivarhumbu rin'we ku na idayimani ku na photocopy ku na a na ha lifiti vavasati ku na brazilian hair na tlhogomela nuna part 2 ku va na ku veleka evukosi na swihlangi swa mina hi leti nga ndzeni ka album leyi va nga kumaka ka C_D kasi ku na tinsimu timbirhi leti nga handle ku nga xirimandlela na machangana i tiboso Loko mi endla album ivi mi hoxa tinsimu to ringana 15 endzeni ka album a swi a swi mi endli nchumu sweswo ku he tinsimu ti ta ni helela eka album leyi taka ku ta endlisa ku makamu ku endleka yini lexi a xi endla ku ti fanele ti va 15 i ku a na ha ti lavi ku ni ti repeat-a futhi cause loko ni za ni nga ti humesi a ti nge he vuyi kambe hi leti a ti selectiwini ku ti fanele ti ringana ivi ti nga ringani swi vula ku yini a ta ha ngheni ka album Makamu ya mahlweni makamu n'we loko mi endla album mi va mi endle tinsimu tingani ivi mi selecta ka leti mi va ku mi kha mi ti lava ku ti hoxa ka album i tinsimu tingani leti mi va ku mi ti endlini ti va ti hundza 20 ko va hi ku album a yi ringani 20 loko hi ku ya hi ti-minutes ta mina mara loko ni ku ri ku a ni ya hi ti-minutes ta lavan'wani va tlangaka mi 3 minutes 4 minutes o ti ta ringana a ta ringana eh okay se hi ku ti-minutes ta mina ti tsutsuma kwala ka ma 5 6 7 swi endla ku ti nga ringani khume nhungu wa timinete misi ra mina ku bila awara liya ya khume loko ni lava ka twitter at n'wana ngomanyiki ni kona um se ni vulavula hi swiyenge swa mabulu buku ya xikandza na instagram yi n'wana ngomanyiki um kasi hala ka email address mgidimisa at gmail dot com gidimisa ko yi tsariwa hi ndlela leyi m g i d i s i at gmail dot com ni kuma kahle misi ra mina la khona ritiwana cato bridge magandla to hlawuleka ya 106 0.0 megahertz fm maka me ni nge mi tshiki mi famba me ni nga mi vutisangi um xivutiso lexiwa majuvani. Ku ndleka yini vito leri ra Majuvani, Majuvani, Majuvani sisters, Majuvani eh? Okay, a ni kumeka ni kha ni rhandza risimu leriya ra Comrade Xigevenga ra Majuvani u ngo vuya u wisa nhloko. Se loko ku ta va hisa van'wana va kuma ni kha ni tlangisa nghoma liyani, loko va kuma ni nga ri ku yi tlangiseni va ku Majuvani tlanga nghoma liya ya Majuvani. Se ni vheta ni tirhisa hi ndlela yaleyo. Okay. Yeah. Xin'wana xivutiso xi va xi ni vavaku hi lexiwani, why hi mhaka min'wana loko mi yimbelela hi minkarhi yo tala mi kumeka mi yimbelela tinsimu to tiputa? Ku na risimu lerin'wana, ku na risimu rin'wani se no khota mi mi nga yi fika mi yimbelela hi mhani ku ni lori mhani va va kha va ni tsundzuxa ku he loko wa u nga ta fa sweswi mara hi mhaka ya vavasati i ta hatla i famba, wa u nga ta fa sweswi hi mhaka ya wa makamu va ko mhani. Mhani a va kona. A va kona. A va kona. Okay. Hey, mhaka ma hi vavisa mani, ma hi vavisa. Mhaka mi kombela ku vutisa loko mi mi yimbelela risimu tinsimu to letiya to mi ti putaputa a mi ti a mi ti vavisi? Ni va ni heti ku ti vavisa. Se hi ku na swi tiva ku a ni nexe ni nga ka xiyimo xexo ni siyela na lavan'wanyana. Loko na ha kula loko u biwini kokwani loko u rila va ku rila u n'wi siyela. Se loko u rila u n'wi siyela swi vula ku na yena va ta biwa u ta ku rila u ta rila na yena. A hi languteni mhaka mi mi languteka njhani loko mi ri studio mi kha mi yimbelela tinsimu to tiputa ku fana na risimu leri ni nga heta ku ku mi kombisa hi rona sweswi? Loko ni ri ka tinsimu letiyani ivi na hambiloko mi nga xi twi Xichangani kumbe Xitsonga ma swi twa ku risimu leri nga ku yimbeleriweni la ra vava. Mara Ni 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 mbala mudi yaliya. Va nga ni mara eish. Ka tinsimu leti mi nga ku ti yimbeleleni n'we ka kusuka ka album number 1 ku ta fika ka album number 9 ku nga va ku ri na risimu leri ri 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 mi kongomaka kumbe ku nga va ku ri na tinsimu leti ti ti mi kongomaka ti nga langutana na vutomi bya n'wina makamu? Eya ti va ti ri kona. To fana na ngopfu na tetiya mi ti vulaka n'wina. Hi xitalo ti va ti kha ti vulavula na mina. Se no twisisa ku a ni nexe ka swona. Okay. Hi hlayile eh. Oh, okay. Ka namuntlha ntsena 20 wa timinete misi ra mina ku bila awara liya ya khume nkambi i Oscar Makamu na Majuwani sisters lava va va humelerisaku i Red Boy Mishangana va ka Phaphazela vito ra risimu i Diamond ha vuya. Vanhu vo tlhariha va tihanyisa hi nqhondo vona van'wana ngo manyiki va kha va haxa ku va ta tlela va dyini eyi va tiva na makamu makamu n'wana mhani ma ni ma ni chavisa mani e ma ni chavisa n'wana mhani. Voice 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 ya n'wina yi fika yi hlangana na swichayachayani voice ya n'wina yi huma kwihi makamu voice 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 a ni tivi mi tshame mi hleketa hi voice ya n'wina makamu? A A mi a mi tshamanga mi hleketa yona ne? A ndzi tshama ni hleketa. Okay. A ndzi tshama ni hleketa ku vulavula ntiyiso. Mara voice ya n'wina mhani ya xivanga voice ya n'wina ya xivanga swichayachayani na swi tiva ku mina producer mina producer Red Boy Mshangana kambe swichayachayani swa mimpfumawulo leyi ya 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 swichayachayani swa n'wina yi yi ta na mani yi huma kwini? Ku na mhisa un'wanyana ve ri Ammonia Xigombe. Na ndleve ya kahle loko swi ta hala ka swichayachayani. Okay. Wa wa va kha pfuna pfuna na yena kwalaho. Ni nge Pfuna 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 swi va kahle. Ya swi va kahle. Okay. Ni nge vuli ku mina ni ta na swichayachayani hayi mina ni yisa nomu. Yeah. I mani Makamu a nga ku mi seketeleni ku vona ku vuyimbeleri bya n'wina bya bya fika kumbe bya humelela evanhwini? Ku nga va ku ri na loyi a nga ku xeni ka xandla ka vuyimbeleri bya n'wina? Ya va kona. Ku na munhu wa ku fana na Bumani Manganyi, munhu wa ku fana na Sydney Mulweri, wa ku fana na Magaza, Zuzeka, Jabu, James loko no va hlayahlaya hi mukhuva lowuwani van'wana ni ta va siya. Oh, okay. Mara ku na Hot Pot Crew yi nga busy hi swona. Okay. Yeah. Hayi ni vona na vanhu la fasitereni laniwani ni vona tinsizwa ta makhwiri ni vona vakulukumba va vanhu ni vona vinyi va tiko va kona fasitereni no se va ku mhaka ma ti ri vona n'wina. Ya. A no ma va vona A ni musi nga va voni. A ma va vona musi. Ya, se na va vona. Eh, swi tikomba va tele ku vona n'wina makamba n'wana mhani ku na vanhu lava va nga ku tirheni siku rin'wana va nga gimetaku va nga ta ku ku fana na mina ni nga ta gimeta ku haxa ka rin'wana ra malembe a ni nga swi tivi ku ri yini ku na vanhu lava nga tshama va tirha va ya fika va gimeta n'wana mhani ku yimbelela mi nga ha teka xiboho xa ku tshika ku yimbelela siku rin'wana ku a ni nge he swi koti ku ya mahlweni a lava va nga va nga va nga busy na swona a va yi mahlweni n'wana mhani mi mi wu ta fika nkarhi wolowo kumbe a mi se hleketa hi swona makamu A ni fanele ni tshikile loko ku ri ku tshika mara hi seketelo lowu ni wu vonaka a a ni voni lexi nga ni endlaka ku ri ndza ni tshika. Oh ma xurha hi vuyimbeleri lebyi. E hayi na xurha a ni voni ku ni nga tshika loko no tshika ha ku ta hlupheka vamulweri se ni twela vona. Oh okay okay ku va nga hlupheki vamulweri. Hlupheki. Mi mi ndlela na hina hi mhaka ku hi nga hlupheki la moyeni laniwa hikuva ni nge haxi ku nga ri na tinsimu ya lava a va twa i nga ri hala ka Xichangana se va lahle thavula a va ha ri na ku yingisela music wa Xitsonga Okay. ni ndlela vona ku va twa ku Xitsonga xa ha ri kona. Makamu vuyimbeleri a bya ha ri na mali. Ni nge kaneti. Byi na mali. Kumbe ku pfumela. Makamu twana byi na mali a bya ha ri na mali. Eh, ya byi na mali loko byi ri na mali ka wena a byi na mali loko byi byi nga ri na mali ka wena kambe mi byi hlamusela mi ku yini vuyimbeleri ka tlhelo ra n'wina Makamu? Eh, mali ka Mi byi mi vuyimbeleri. byi vona mi byi vona ku ri nyiko vuyimbeleri ka n'wina kumbe hi sweswo swa ku hayi ni vone ni vone nqambi yo karhi yi ri karhi yi yimbelela hambiloko ni nga ni nga ni nga ti vuli mavito ti ni nga ni nga swi vuli hi mavito swiyimbeleri kambe makamu makamu na mali vuyimbeleri lebyi. Mali ka vuyimbeleri i bonus ka mina. Lexi nga kona ni humesa leswi nga phakathi ka mina. Okay. E nyiko leyi ni nga na yona hi yona leyi ni ringetaka ku phusha yona. Loko ni kuma mali i bonus ka mina. Loko no tshika ku yimbelela swa endleka mi twa ku mhaka mi se yi doba maphepha cause i swa masiku hinkwawo. Ni byeleni na na mhani vutlhari le kaya le mi lo hlangana mi ri swiyimbeleri hinkwenu kumbexani mi lo va kokakoka mi ku hayi kho ni nge swi koti ku tirha na vanhu va le handle na ku tirha na n'wina mina ku endleke yini n'wina mhani la. Swi hlangana na yoho nyiko yi ri kona phakathi. I munhu un'wana wa ku hambiloko no tshika ni ni lorhini kahlekahle ni pfuka ni ku ku na nghoma ya so hlavela or. Swo tshamiseka. Makamu van'wani va lorha tinsimu ti ta hi ndlela leyi ya ku va tlela va lorha hambi a ni swi tivi va lorhisa ku yini van'wani vo languta vutomi bya siku na siku ivi va endla vuyimbeleri n'wina tinsimu makamu ka n'wina ti tisa ku yini ku humelela yini hi matela tinsimu loko swi ta ka ku mi fanekele mi nqambha kumbe mi fanele mi endla album. Tinsimu kumbexana ti ti ta ku a ni na to tinsimu letiwa ti tele ku na lero ku na leri risimu mi lorhaku ku na leri risimu mi langutaka vutomi bya siku na siku tinsimu ti ti tisa ku yini ti humelela njhani endzeni ka miehleketo ya n'wina makamu. Hi xitalo ni languta hanyelo ra n'wina ri ni nyika nghoma swi nga ha endleka mi nga hanyi swona mi hanya swona swi ni nyika nghoma. Oh, oh okay lero hi marito man'wani loko n'wana wa Manyiki o mi vavisa ma swi kota ku teka xiboho xa ku endla risimu mi ku n'wana n'wi manyiki na ta n'wi yimbelela mara hambi mi nga mi nga tirhisi vito kambe mi tirhisa mahungu ku humelerisa risimu. I ku ni ni dyondze ku xiyimo lexi ni va ku ni ri ka xona hi nkarhi wolowo a xi na mina ntsena na un'wana u le ka xona mara hi ku a nga na vuswikoti bya ku endla music a nge swi koti ku swi humesa se loko mina ni swi humesa that's why mi fika laha va ku ingaku munhu loyi u vulavula na mina kumbe loyi se u tiva xiyimo xa mina. Swi va swi ri hi ndlela yaleyo. 0608875942 na 07907910 hi bula na Mqambi Oscar Makamu eh va kona ku va va bula na n'wina ka madyambu ya siku ra namuntlha va koho a hi bule na vona eh va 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 ta mi twa xemi mi ri karhi mi bula na vona la moyeni laniwa 0608875942 na 07907910 loko no va na nkateko ni nga ha teka nambara ya n'wina ka WhatsApp hi hlaya marungula ma n'wina mi le moyeni mi yingiseri lama N'wana wa Manyiki. Ni mi twe khale. Minjhani? Hi pfukile hi ngo vona na lembe lerintshwa. Ah, hi ri nghenile hi reri. Oh, okay, okay, okay. A ri mi vavisangi lembe leri? Ah, ri zangi ri hi vavisa, a ri vanene man. Hayi, mina n'wi bula masiku hinkwawo hi lava Oscar Makamu bula na vona. Eh, Mr. Makamu. Ahee. Ah, ma tiva tinsimu ta n'wina ta hi cinisa. Hayi, na khensa swinene. Ah, ta hi cinisa swinene kakhulu kwala ka rero mana heyi. La ka gubza la. Ah, kwalano mi a wo chava ku vula ku ri no loko ni mbale phaxani ya tsemeka. A ni yo mi dlayisa mara ni. Ah, heyi. A a swi vuleki. Okay, hayi na mi twisisa. A swi vuleki makamu a yana ni mahlweni. Ah, na khensa, na khensa. I Rogers Manghezi la ka Swikhunyana hi seketela la ku nga heriki. Danki la ka Swikhunyana la. Hi swona makamu. Danki, danki Manghezi. Makamu n'we loko mi endla vuyimbeleri bya n'wina mi va mi langute ntlawa wihi wa vanhu um kumbe tinsimu mi endlela munhu un'wana na un'wana kumbe mi endlela um xikombiso vakulukumba lava nga yima la fasitereni laniwa kumbexani mi endlela vona kumbe mi endlela vapapa va mimiti ni vula vo va lava nga kwala fasitereni makambe tinsimu ta n'wina loko mi ti endla mi va mi ti kongomise kwihi endzhaku ka lava mi ta hlamula endzhaku ka lavawa mi le moyeni mi yingiseri lava. Minjhani? Hi pfukile hi ngo vona hi lava Oscar Makamu bula na vo va mi twa. Ahee. Ahee. Mi pfukile? Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Ha ka khulu kwala ka manyoro ya rirhandzu ma mi ri kwini? Na khensa na. Mi ya mahlweni ta mi seketela. Hayi na khensa swinene. I mhaka ya xikombiso la ka Jim la. Danki, danki mhana xikombiso. Hi swona. Hi swona. Dankie. Hey, ya, hambi hambi ta ku mhani hambi ta ku sesi va twala va tsakile hey, va twala va tsakile eh mhaka me hi nga ro bani ku na ku na xivutiso lexi ni nga yimela hlamula xona mina moyeni mi yingisela Hello. Hi lava hi lava makamu va mitwa bula na vona. Wa ku makamu la. Makamu. Hi kona hi kona kwala ka Gisara kwala. Makamu mpfukile. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Eh, hi laha ka manyoro ya rirhandzu ne. Ya. Mata ku mi ni tsakisa laha mi ngo na mhani va ha ri vukatini na sweswi. Ende va yo hemberiwa phela. Va ha yimele xitimela. Ah, ta xi nga ta kumeka. Ku na Gautrain sweswi va ta yi nghenisa hi kwihi kwala. Ku na xa le hansi sweswi. Eh, a va ha yimele xa le henhla le. Eh. Ku ze ku ya fika xa le hansi, mi nge se za va kuma ni xa le henhla. Se ku swi vula ku va nge he kumi nchumu. Hayi, ha khensa, ha khensa swinene. Ta ku yi bisa ngopfu swinene. Ya. Manyoro ya rirhandzu, ni yi rhandza ngopfu nghoma liya. Hayi, na khensa, na khensa. Ya, hambi ri na manager ya Corporate Desmond Baloyi le ka Jim Ngalala. Ni khensi ngopfu la ka Jim. Ingaku ka Jim ni yingiseriwile ni? Eh, yi lava nghoma leyo hina va ka Jim hi. Hayi, ha khensa, ha khensa. Ya. Hi swona. Manejara manejara ka Khokholo hi mi hi mi khensini mi xota na director ya Khokholo tatana Baloyi. Hi mi hi mi hi mi khensile manejara ka Khokholo. Dankie, dankie, dankie. Makamu ma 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 mi nga hlamula? Eya, ni nga xi hlamula. I hlamuleni. Mahungu ya mina ma kongomana na munhu un'wana na un'wana. Okay. A ku na laha ni nga ku ni ma kongomise kona. Ni mi twini makamu mi nga mi nga lehisa. Mina voni mi yingiseri laha. Yes, bottom, pfukile bottom. Na lembe lerintshwa bottom hi lava Oscar Makamu bula na vona. Oscar Makamu na Majovana sisters. Ahe, ahe bottom. La ka manyoro la. Hayi na khensa bottom. Bottom. Bottom mi mi fa mi lahlekela bottom yimani kahle network ingaku ya tsematsema. Mulweri mulweri pfuneni mulweri. Va ri xitimela a yi se xaviwa Oh, na sweswi. xitimela a xi se xaviwa. I mavunwa. Ya, a ku ko hembeteriwa. Hayi na khensa bottom. Hayi ni khensile. Da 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 dank bottom. Makamu Ahe. loko mi ti languta ku fika sweswi mi ti vonisa ku yini mi ti vona mi ri Oscar Makamu wa xi a ni tivi mani mi ti mi ti vonisa ku yini Makamu hi ku mulweri hi pfuneni va ti mi ti vonisa ku yini Makamu hayi leswi mi nge swi tivi mulweri mi nge swi tivi leswiwa swi tiva hi Makamu Makamu mi ti mi ti vona njhani na na swi twa ku ntiyiso kahle n'wana mhani manyoro ya rirhandzu yi le ku trendeni ende se yi yi mi pfuneni hi ku yi mi veke maninginingini n'wana mhani ni byeleni mi ti vona njhani mi ti vona mi mi ri Oscar Makamu wa njhani Na mhani a ha ti tivi. A ma ha ti tivi ne Na munhu loyi a vonaka Oscar a nga pfumeli ku hi yena. That's why na mhani a ha ti tivi. Oh okay. Oh okay. Ni fana na voho va lava nga pfumeliki ku hi mina. I kona- Mara hi ku ri mina. I kona Makamu munhu loyi a mi vonaka tanihi Oscar Makamu loyi a nga yimbeleleku Oscar Makamu munhu loyi va ngo i Oscar Makamu a nga voni xiyimbeleri a vonaku Oscar Makamu Oscar Makamu a nga ri xiyimbeleri. E u kona. I kona ni? E. Mana vutlhari. Nsati wa mina ni vona. Ey a ni swi tiva swi ta fikelela kwalano. Lavo hi ve le Kruger lava a vuyi ra Oscar Makamu. Hayi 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 Oscar Makamu hayi khona n'wana mhani. Hey risimu leri ra ni karhalisa. Hi mhaka mi byele laniwani swi humelerile swa swa xitori lexi mi hetaka ku xi yimbelela sweswi ka Hayi. ve le Kruger eh? Na na le Kruger a ni ku tivi. Hey se hi ku un'wana wa vutisa lana i ri Oscar Makamu i huma kwihi a kaya? Okay, Oscar Makamu u huma ka Mavambe. Okay. Hi kona kaya ka Mavambe. Hi mhaka mi ni byeleni ku nga va ku ri na risimu leri loko mi tshamini mi ri yingisela mi hlodiwa ku ri risimu ra n'wina ka tinsimu ta n'wina. Loko se ni yingisela a ya ha wi. A ya ha wi. Yin'wana ni nge se record. Oh okay. Eh loko se ni la record ni va ni hetini ku rila. Ya ya ya. Okay. A ri vo hi teka van'wana. Jesus FM hi riperile. N'wana wa Manyiki va vula mina u sika maka minkambi leyi ni nga na yona madyambu lamawa. Hi swona hi lava ku va xeweta. Va xeweteni ni na mi pfumelela. Swona ni xewetile. Ahee. Njhani? Hi pfukile hi pfuxela n'wina mhani. Hi pfukile hayi a ka ha mi twa xem. Ha khensa loko mi yingiserile. Hayi mi ndla swona. Hayi danki mhana mina. Ah ngopfungopfu kwalaha ka rirhandzu la. La ka manyoro la. Ndo. La ka manyoro. Ah mi ri bini xem. Mi hemberiwe swinyawula ni. Ah hayo mbana ku. Kona ni nchumu. Ah va ta xi xava. Va ta Xitimele. xi xava. Ah khensa xitova xi mpfuni mi ya mahlweni. Ku khensa mina. Swona mhani Vukela kwala ka Tom. Danki mhani Vukela. Khesi. Mhani Vukela, eyi mi vona timpama ingaku mi vulavula ku rhandza hambi va kona hi ta twa mhani. Khesi mhani Vukela ka Thomo xikontirini. Riperile Jisa FM hayi. Hayi mi khensile shame ku va mi bile riqingho Oscar Makamba mi twa bula na vona. Va va mi twa bula na vona Oscar Makamu. A ni kombela ku vutisa vona na Solly Makamu va hlangana na kumbexana vo tifana la xivongo na? Solly Makamu i boti wa mina mhana yena na mhana mina a va tivani. Okay. Ra ha ku ba ku ya ra ha ba. Na ku kokwana ya kwihi tinhundzu hala kaya loko mi famba na yena Kruger vona tinhundzu hi leswi swa kokwana. A ni ringeta ku kombisa ku ri loko mi ri na leswi mi nga na swona tumbetani mi nga kombi vana hi ku loko va swi vona le Kruger le va ta mi poyila. Ma ma tiphina he. Hayi hayi ma tiphina. Hayi ha khensa ha khensa. Thank you. Malume ni le mina. Ni tsala kahle malume Mxuma kahle ni. N'wana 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 sesi n'wana dadewethu ni khensile hlayisekela ka mapuvaneri valunghisi va timovha. Dankie lexi ni tsakisaka i ku vahaxi va G_C_R F_M va pfumele radio madyambu ya siku ra namuntlha a ni tivi hambi hi mhaka ku nongonoko lowuwani i ro sungula wu ta ya tindleveni ta n'wina i kona Abudemene i kona Bizo Baza Ntsaki Guyo Maxakazi hayi kho hayi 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 kho Xikwembu na khensa nyiko leyi mi le ku veni mi yingiseri laha. Ahee n'wana n'wamanyiki mpfukeni. N'wana n'wamanyiki va vula mina u suka maka minkambi. Hayi va nyikeni va pfuxela nyana. Khombisa sweswo ni tsutsuma tlotlotlotlotlo u suka maka mi le foni. Hallo. Va mitwa bula na vona bula na vona va mitwa. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Hayi pfukeni mani vunanga byo n'wi byi khoma kahle mani. Hayi na khensa swinene loko mi kha mi khomeka kahle. Hayi swona a mi ri na xikombiso kusuka ka Jim Galaloni. Ah dankie la ka Jim ni ta za ni rhurha ni ta tshama ka Jim hi mina. Hayi swona. Dankie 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 eyi milorisi wa khoma kahle risimu leriwani eish. Ai, va tiva vayingiseri vayingiseri va na timhaka vayingiseri riperile jisa fm hayi Aye vanhu wa mina. Ah, the producer va mitwa Oscar Makamu bula na vona. Eh minjhani Oscar Makamu. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Hayi pfukile mani. Hi swona. Mina la ku tata ku khensa eka vuyimbeleri bya n'wina talenta leyi Xikwembu xi nga mi nyiketa yona yisani mahlweni na talenta ya n'wina hi kuma dyondzo yikulukumba eka eka vunanga bya n'wina eku Makamu. Hawa na tiya hi marito ma n'wina ta ya mahlweni. No e yisani mahlweni Xikwembu a xi ngeteli masiku mani mi mi tala mi tama ma qamba tinsimu tin'wana humesa ti-album tin'wana with Oscar. Na khensa hi namuntlha ntsena sweswi mi nga vula sweswo loko ku ri ku a ni ta hanya 50 va te times 2. Number one, number one, number one. Na khensa. A ku ri Vagezi wa kwala ka Mfombo Dankie dankie mi hlayiseka. Dankie hlayisekani mixo ta Phet Mabandla ka Nkomo 22 B. Ngoma leya ya poso ya vukati yi yi le yi le yi le kwihi kambe yi le ka album number one. Poso ya vukati yi le ka album number 6. Hi loko yi nga vangi na nkateko yona kumbe yi ve na wo nkateko no ka ni nga wu vonangi tanihi muhaxi. Hayi. A yi vanga na Nkateko nkateko a yi ne? vangi na wona. Eyi phe nga ku ta yelana na manyoro ya rirhandzu vana a yi nga ta yelana riperile. Ahee n'wana ngowa tiyiseri na sweswi va njhani makamu. Hi pfukile hi pfuxela n'wina mhani. Hi pfukile n'wananga. Hi swona. Ha kayakayani ka ka ha mi twa. E hayi ha khensa loko mi kha mi hi yingisela. Ina n'wananga mana a makamandzhaka ta ba tinsimu ta n'wina n'wananga. Na khensa mhani. Hi swona n'wana mi mi ni nyika CD mi nyika boteri mo ku ya mhani mata ka ngove leyi. Oh ya mhani mata hayi va ta yi kuma mhani mata. Mi bebule tinqambi. Ehe hayi mhani himpela vona loko va bebule tinqambi a swi bihangi. Hi swona n'wana. Dankie dankie i i mhana nyiko rhanela chavalala mavito ma tshamise sweswo pasini kambe nqambi leyi va nga yi bebula i mixengo tirha tanihi security tirha tanihi security joni sweswi mi le voni mi yingiseri la. Inkomu minjhani? Makama mixeweta. Hi pfukile hi pfuxela n'wina. Hi pfukile mani. Ahee. Hayi vunanga bya n'wina bya ba lexi ndzi tsakisaka leya ka exi va ri yini liya yi xantima xi nga xa khoma ncila xi vona xihlekelo xi ku ya kokwani le. Le Kruger le. Mi vula le Kruger? Liya ya le Kruger liya. Okay. Ya yi ni bela kahle ngopfu mara se swilo leswi mi swi endlaka swa humelela swilo swo tala ha hembelana na swihlangi swa le handle ha karhi ha hlayisa kwalaho. Mi kha mi yi vona nhopfu ku leyi ya mawisi leyi. Ma yi vona mhaka ya kona. Ya. Ni khensile a ni ri na Xikwembu xi kona la ka Nkomo 22 B. Ku khensa mina mi hlayiseka. Dankie ni khensile ba. Dankie hlayisekani. Makamu tinsimu ta n'wina ti kona online? Ya tinsimu ta kumeka online. Okay. Va fika va tsala kwini? Wolowo ntirho ni ta wu nyiketa mulweri ni nga ta siya swin'wanyana. Swo Mulweri, fana na- ne? Swo fana na sweswo swa Ah, online. oh, okay. Mulweri ingaku hi vo va tivaka swona. Loko va rhandzi na vaseketeri va lava ku hlanganisa na Oscar Makamu na Majovani Sisters va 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 endlisa ku yini? Loko va lava ku tihlanganisa na mina ku na nambara leyi hi hlanganaka ka yona yi nga 073 073 902 902 5578. 5578 5578 ne? Yeah. Mi nga yi phinda? 073 073 902 902 5578. 5578. Ti kona ti-record bar ti-CD ta Oscar Makamu ta kumeka? Ya ti-CD ta kumeka ti-record bar. Ko va na swin'wana na swin'wanyana nyana swi pfaka swi hi disturb-a ku fikisela lava ti-record bar. Hi pfa hi tsandzana hala ka matirhelo. Va lava ku vuyeriwa ngopfu ku tlula n'wina. Tlula hina. Oh. Se hi pfa hi tsandzana se na loko va fika va nga yi kumi a record bar a va foni hi kota ku va hi va fikisela lomu va nga kona ti-CD. A va ti-record bar loko hi mi vavisini sorry mani mara a hi zama ku vulavula Ntiyiso kahle hi ntiyiso. vula. A hi zama ku vulavula ntiyiso. Loko ku ri na masagwadi yo karhi kun'wana mi nga katsiwi Makamu mi titwa njhani? Va ku hala ku na ti-award vito ra Makamu a ri kona ka ma ka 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 masagwadi kumbexana ka ti-category to karhi. Etolo vito ra Makamu va ri nga ri kona ka ka masagwadi. Makamu swi fika njhani tindleveni ta n'wina? A swi ni endli nchumu ku loko ni sungula a ni nga swi tivi swa swa ti-award. A swi zi swi ni endla nchumu loko ni kumeka ni joyinile ka sweswo ni nghenile ka swona na tsaka hi swona hi ku ku na nqambi yin'wana na yin'wanyani milorho ya ku kombisa ku ni ke ni nga va na leswi ya laveka. Mi nga va mi tshame mi mi wina xa n'wanchumu evuton'wini hi mhaka vuyimbeleri bya n'wina? A ni lavi ku hemba. A ndzi tshama ni wina xa n'wanchumu. Okay. Munhu loyi ri perile. Hayi hayi minjhani? Hi pfukile ngopfu na Mrwele. Hi pfukile ma. Hi pfukile ni byeleni hi ri vuyimbeleri bya Oscar Makamu byi kumisa kwini loko byi lava ka online? Vuyimbeleri bya Makamu byi kona online Google Play ka iTunes, Spotify na hinkwato ti-online platforms. Munhu o fika a tsala kunene kwalaya ku Oscar Makamu hi ku Oscar Makamu i wun'we a yimbelelaka ku ta huma Oscar Makamu then mi xava. Okay. Na le ka YouTube ti kona na YouTube channel hi na yona Oscar Makamu na Majuvan Sisters. Mi nga subscribe ka YouTube hi va kha hi upload ti-video ta vona leti va kha va cinacina lomu ku fambeni. Ku ku subscribe mi la ku xava ne? Hayi ku subscribe ka ka YouTube channel. Oh, Ku loko hi upload swilo swi nga va swi nga va tluli. Oh, okay, okay. Mara mi nga doji ku va mufambisi wa vona Mlweri? Hayi a ni ku dojeni. Eh, mi nga doji, Koko, mi nga eh, doji. na Makamu hi hlanganile loko va endla volume 4. Oh, okay. Eh, kha Khale musi. eh kha hi va seketela seketela kha mi ta hi manager kha ni ku ha yimanyana yimanyana. Hi ku a ni nge A a ma aka Mlweri. A ma ha aka. koko a ni swa ku manager artist a swi lava munhu a swi chasa ma swi twisisa. Swi lava kha swi tiva ku loko manager artist u ndla yini. Okay. A swi lava a swi lava kusukela ku nkarhi wun'wani va ta va ta gina va vutisa ku Makamu mina mina manager na Oh. i ri kwalaya tlhelo se yi nga tivi no yi ta ku yini ma swi twisisa. Loko Makamu va nga n'wi kumi Mlweri n'wina va mi kumisa ku yini? Loko va lava ku xava ti-CD ta Makamu. Ti-CD ta Makamu ku na ku na page ya Oscar Makamu na Majuvan Sisters. Va tshama va ri kwalaya Makamu va yi langusini loko munhu o tsala kwalaya page ha hlamula. Na mina ni kona Sydney Maluleke ka Facebook nambara ya mina 073 7738 048. Mi nga tlhela mi engeta? 073 073 7738 7738 048. 048. Yeah. Mlweri mi khensile ni ri. Swona, Hi mi navelela hi mi na- hi mi navelela mikateko ka lembe ra 2020 khomisani sweswo na Makamu. Makamu marito ya n'wina ya ku hetelela mi heta mi ku yini? Marito ya ku hetelela a ni ta ku ka n'wina mi rhandzaka music wa Xitsonga n'wina mi nge ni deserve ti-award Munghana Lonene va te mi hi nominate hi n'wexe so ni nga ta ka ni nga hlayi ti-category hinkwato sweswiwani mara ku na category yin'we leyi ni nga ta yi hlaya ku mi hi nominate tanihi ku mi ri hi deserve ti-award loko mo nghena ka meseji wa n'wina mi ya ka new message mi tsala ku M_O_S M_O_S mi ku space mi ku Oscar Makamu ivi mi rhumela ka nambara ya 3 4 ya 4 5 8 5 9 Na kuma kambe loko ku ri SMS la a ma hi tsundzuki ngopfu a va mi landzeleli ka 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 Facebook mi ta va no tshemba ku mi ta va mi kha mi kombisa kwalaya ku ya mara nambara yo yeliya Yo yeliya ne? 4 5 Eh. 8 5 9 Ya, ni vone- leyi faneleke va rhumela ka yona ni vone mi humesa matihlo Makamu se ni twa a ni ri ku yi voneni laha ko va ka yi nga ri ku humeni mara a ni kha ni yi vona la ximoyeni la. Makame mi navelela gondzo leri ni ka vuyimbeleri bya vona ni ri Na khensa. Xikwembu xi mina xi mi endle tintswalo mi navelela swa kahle 2020 yi na swo tala. Xikwembu xi mi katekisi. Mi heleketa risimu rin'we makam. Mi ta hi heleketa hi Xitshuka. Hi Xitshuka. Track number 3. Xi endle yini Xitshuka makam? Xitshuka lexi na mali loko va twa ingari swo maketa swa tika ku ya pfuriwa kereke. Okay. I Xitshuka. Mali va yi kuma hi majenje ya vona. Ha, ey, bye bye makam, bye bye. Khensile, hlayiseka. Alright, va lava hi fika kuma kume na vona i Oscar Makamu na Majuvana Sisters ka ribano yi nga thyiwa kahle ku xilondzo xo anakanya. Hayi Makamu na timhaka, na timhaka to tala. Va ri Xitshuka, a ni nge vulavuli nchumu hi Xitshuka, va ti vulavulerile Makamu va fambisa sweswo. Hayi manyoro ya rirhandzu vanhu va yi rhandza heyi. Bye bye.